Halo WhatsApp, balik lagi sama gua Bang Udi. Oke, kali ini gua mau ya bikin konten yang dimana nih, bukan konten game yang ini sebenarnya udah lama banget untuk mau gue buat. Jadi kali ini gue bakal beli semua jenis chicken yang ada di Tangerang ya. Jadi gua sorry banget kalau misalkan ada beberapa merek chicken atau merek-merek ayam apa sih namanya kok chicken tuh? Ayam crispy. Ayam kampus. Ayam kampus tuh. Ya pokoknya chicken. Jadi mohon maaf banget kalau misalkan ada beberapa merek chicken yang nggak gue ketahui dan nggak gue beli. Ini yang pasti gue bakal beli semua jenis chicken, dari chicken yang paling hits sampai chicken yang di samping-samping jalan. Oke? Jadi ikutin aja keseruannya, dan nanti ketika udah beli semua gue bakal coba makan semua. Walaupun lidah masih agak sariawan gara-gara kemarin ngelakuin challenge ciki kambing itu ya. Dan ikutin aja keseruannya. Oke? Geng, saya kan kemarin kita udah ngelakuin challenge beli minum tuh ya. Kita kemarin nembus sampai berapa, Bek? Dalam 3 jam berapa puluh ribu? 25.000 ya. Sekarang kita kan lagi bikin challenge chicken nih, geng. Kita mau berapa nih? Berapa like-nya maunya berapa? 30.000 deh. 30.000. Kalau misalnya 30.000 mau beli apa lagi kita? Oh iya, kemarin kita ini mau borong kondom. Kita mau borong kondom, guys. 30.000 kita borong kondom. Ntar buat apa nanti ikutin aja ya pokoknya. Ya, Ntar pokoknya lah nanti buat itu udah ada. Oke. Ini gua bakal coba gimana caranya nih, kalian harus tembusin 30.000 like baru gua bakal ngelakuin borong kondom. Ya nantinya nggak tahu itu kondom buat apa, yang pasti ya udah ada pemikiran buat apa. Jadi kalian tembusin 30.000 like video yang ini, kita langsung borong kondom. Oke, langsung kita cari Lulu Chicken ya. Bye bye. Sama kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percaya padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melepas semua kerinduan yang terpendam. Ini beda loh. Beda. Ini dong, chickennya aja. Satu aja. Assalamualaikum. Sekarang kita beli chicken, maaf ya. Sama-sama. Dadah sayang. Dadah. Ya. 30.000. Terima kasih. Ya Mas ya. Oke, lu mau ngapain ya? Gua mau beli ayam sogil, guys. Ya. Oke, udah geng. Ya guys, ini sogilnya, guys. Oke, thank you geng. Dapat sogil kita. Baru dapat 3 chicken ya. Goreng dulu. Adanya berapa? 5. Ya udah 5 aja. Berarti yang paket 4 ya? Paket 5. Yang satu, kita satu pakai nasi. Oh ya udah. Iya guys. Sekarang gua mau beli chicken Sabana. Tadi Sabana udah, dan sekarang ke CFC. Oke, siap. Gua tahu ANJI. Enggak. Apa? Gua tadi ngeliatnya mah mobil di sono parkirnya deket. Gua udah jalan muter, nggak ada mobilnya di sini ternyata. Thank you ya. Misi Pak, mohon maaf Pak nggak turun. Oke, terima kasih. Ini yang terakhir apa, geng? Belum tutup ya gua. Go chicken. Ya ini ada tempatnya. Jadi tadi gua agak misah gitu sama geng. Dan tadi ini yang terakhir nih, go chicken guys. Dan kita sudah mendapatkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chicken. Dan ya sekarang kita tinggal review chickennya. Jadi langsung aja kita ke rumah gua ya. Bang Rimo masih chickennya. Maaf ya Bang, nggak turun ya Bang. Pak Satpam. Oke guys, kita udah sampai di rumah. Sekarang gue bakal nge-review semua makanannya. Bukan semua makanannya, semua chickennya yang udah gue beli. Tapi di sini gue nggak nge-review sendiri, gue bakal nge-review sama teman-teman gue yang tadi udah
nemenin gua. Ya, sini lo, temenin gua makan. Tapi sebelum itu nanti kita bakal review semuanya. Nanti lu berdua bisa kasih rate chickennya. Jadi di sini kita kayak bakal nilai dua penilaian, yaitu kayak apa ya, kriuknya, apa sih namanya, tepungnya, crispy-nya, sama dagingnya ya. Tadi kita bakal coba. Nanti kita bakal ngasih rate nilainya dari 1 sampai 10. Dan di sini kita ada chicken dari Sabanos, di Sabana, ini CFC, KFC, McD, Sogil, apa nih? Chicken Go, sama yang ini chicken yang di samping jalan guys ya. Jadi tolong McD atau KFC email. Nanti kita review semua menu. Oke guys, jadi kita langsung coba aja. Kita bakal coba yang mana dulu nih? Dari ujung lah. Dari yang ini. Soalnya gini loh, gue punya persepsi ketika lu nyoba yang enak, tiba-tiba yang bukan yang nggak enak, gue nggak ngatain nggak enak, maksudnya yang standarnya mungkin udah orang-orang tuh udah tahu lah ya. Jadi mending kita makan dari yang biasa dulu sampai yang enak. Jadi takutnya nanti ketika lu makan yang dari yang kata orang enak, tiba-tiba ke yang biasa aja kayak ini apa sih rasanya gitu loh. Jadi kita bakal coba review yang nggak enak ya? Bukan nggak enak. Jadi ini kita bakal review yang ini. Ini kita pakai headset ya, yang biar kayak krok, ya kan. Oke, jadi kita di sini bakal coba crispy-nya dulu ya. Crispy-nya udah pada cuci tangan? Belum. Udah cuci tangan dulu. Dia udah. Iya. Ini tepungnya tebal banget. Kurang gurih. Minyaknya banyak. Ini di pinggir jalan nih. Rasa tepung banget. Tepung banget. Tepung doang. Untuk nilainya berapa? 5. Lo? 4. Kalau gua 2. Tepung banget anjir, sumpah kayak tepung cuma dikasih garam itu. Jadi ini untuk yang di pinggir jalan kurang ya. Coba kita sekarang bakal coba dagingnya ya guys. Kayak nih, minyak banget ya. Kita lihat di sini minyaknya tuh nggak banget ya. Baunya kayak boba sih tapi ayamnya kayak Ibu basi dong. Enggak, ini masih ayam. Cuman mungkin lumuran enggak lo? Lumuran minyaknya terlalu banyak. Jadi kayak ayamnya 50%, minyaknya 50%. Jadi kayak kita makan minyak juga gitu loh. Rate daging berapa rate daging? 3,5. 3,5. Stay di 4 ya. Stay di 4 ya. Asik ya nih. Enak ya. Kameramen mau enggak? Nanti sisaan. Ini 3,5 lah, 3,5. Oke, lanjut kita ke chicken selanjutnya yang dimana ini adalah chicken Sogil. Ini chicken favorit. Chicken Sogil apa? Bukan. Ini chicken go. Sorry, chicken go. Jadi chicken go ini bagi teman-teman yang nggak tahu, jadi cuman ada satu tempat di Tangerang ya. Di daerah kita lah. Di daerah kita cuma satu tempat. Cuman gue nggak tahu, mungkin di tempat teman-teman juga mungkin ada yang nggak ada. Jadi sorry banget. Ini kita bakal coba beli aja. Tapi ini kayaknya tepung cuk. Karena kamu adil jadi bagi 2 dulu. Ya bagi 2. Bagi 3 nomor. Mau nggak? Mau lah. Lah jangan. Mau amat lu. Iya, mau banget tuh. Sudah. Ih, kuku lu ada tanahnya sih. Ini. Parah banget. Iya, Ini. Terima. Oke, coba kita makan bareng-bareng tuh 2 3. Alot anjay. Alot. Yo, alotnya. Ini lebih parah daripada yang tadi loh. Nah, sorry banget. Di sini gua nggak apa ya? Nggak mengurangi penilaian tiap brand ya. Cuman ini kita emang spontan ya. Karena kita bener-bener langsung beli semua. Kita langsung cobain spontan. Jadi mungkin buat masukan dari pihak-pihak tertentu yang sudah kita bilang ini kurang enak, mungkin nanti bisa diimprove gitu loh. Bukan kita menjatuhkan antar brand, tidak, tenang ya. Ya berapa coba? 1,5 ya? 1,5 anjir, dari 1 sampai 10 1,5. Gue Chief Juna ya? Iya, gue apa sih kayak ini ya, kayak dalam banget gitu. Kalau ngeritik dalam banget. Kalau gue sih ini stay di 2,5 sih. Bumbunya sih berasa, cuman Iya, bumbunya dapat. Kurang sih. Tapi gue ya 2 lah. 2 ya. Oh, sorry banget ya. Jadi sekarang kita coba dagingnya. Semoga dagingnya bisa menyelamatkan penilaian dari kulitnya ya. Lu mau kan bekasan gini? Nggak kita jilat-jilat ini? Kalau dia mah apa aja, Bang? Masih ada darahnya dong. Ya, ini dagingnya masih merah ya, masih ada kayak berdarahnya. Ya. Sumpah bebas. Ayamnya tuh kayak masih mentah gitu nggak sih? Iya. Kayak Kurang masih matang. Iya, kurang matang. Lama dia ngungkapnya Iya, kayak kelamaan ngungkap. Cuman nih sebenarnya gue juga sering beli ya. Sebenarnya gue sering beli juga, guys. Tapi mungkin kebetulan yang hari ini gue beli kurang gitu loh. Iya. Tapi untuk daging berapa? Ini gue daging
3. Kalau gue sebenarnya berani gue kasih 6. Tapi kalau misalkan gue beli di hari yang lain, soalnya gue sering beli juga. Tapi untuk sekarang 3. Kalau gue sih 4. 4 ya? Ada kayak darah-darahnya gitu. Iya, oh iya. Oke. Oke, lanjut kita bakal coba yang sekarang ini adalah chicken. Oh, chicken sogil cuy. Sogil. Gila, ini chicken ada yang harganya 20.000 bisa makan berempat. Ya nggak sih? Bener-bener. Iya, nah kita belinya yang paling murah karena belinya banyak. Duitnya kagak ada. Oke, sekarang kita coba kulitnya dulu ya. Ya, tolong Bos Asmi Iya, email. ini buat Asmi ya. Silakan. Ya Ya udah dikopek, udah dikobel-kobel ya. Nggak dipacarin. Udah dikobel-kobel, kagak dimakan. Ini lumayan sih menurut gua. Karena tadi kita coba makan dari yang paling kecil ya, harganya. Ini rate-nya bisa di 6,5 sih kulitnya. Kriuknya Untuk si Sogil kriuknya 6,5 gua. 6,5. Dia biangnya lumayan dah. Iya. Kalau gue berani di 7 sih. 7 ya. Soalnya agak enak. Agak lumayan enak ya. Iya. Minyak juga dikit. Wah, tapi sorry nih, Bang. Untuk daging Kayaknya ini mungkin gua nggak tahu di outlet yang mana, tapi di outlet yang ini dagingnya masih merah-merah. masih merah, Bang. Iya, itu jujur. Masih merah cuman enak. Enak sih. Kalau daging masih lumayan. Gua berani ditaruh di 6,5. Lu berapa? Kalau gue di 5 sih. 5 ya. Sama, gua dagingnya di 5. 5. Oke. Lanjut kita sebelum kita ke brand besar ya. Ini kan McD ya. McD, KFC, CFC, Sabano. Kita langsung Sabanos Sabanos aja. sama Sabana ya, langsung 2 karena dia hampir sama nih namanya. Pernah nggak sih lu kriuk-kriuk gorengan tempe gitu? Iya. Ini terlalu kriuk banget. Iya, kriuk banget. Kayak gosong juga kayak Iya, gitu. berapa? Ini kalau kayak gini Ini mah gua 3. bisa bikin mah. Gua 3 juga. Gua 3. Kurang ini. 4 bang. Itu nambah anjir, 4 kan kita 3. Oke, sekarang kita coba dagingnya guys. Dagingnya. Ternyata CFC sama Sabana enakan Sabana. Iya. Cuman Untuk sekarang Ini ya. Dagingnya kita kalau gua pribadi lebih ke 5 sih. Gua daging dia di CFC, gua 6 dagingnya. Daging gue 5,5 sih kayaknya. Nah, sekarang kita yang brand besar ya. Sebelum itu kita bakal ke apa nih? KFC ya, KFC. Jadi bagi kalian yang belum like dulu 30.000 like, kita bakal lanjut lagi beli yang lain guys, oke? Oke, kita coba dulu. Dan ini gue sekalian nyobain yang Daging. McD. Ini KFC dagingnya nggak ada yang merah. Iya, dan dia minyaknya yang gue salut loh. Dia tuh penyerapan minyaknya tuh kayak minyaknya juga kayak beda gitu nggak sih? Gua bukan reviewer makanan, cuman gua ngelihat minyaknya lebih sedikit gitu loh. Gua nggak tahu dia ngegorengnya pakai apa dibakar. Dagingnya juga beda kayaknya. Iya. Dia digoreng, Pak. Oh, digoreng. Gimana? Enak banget bang. Enak ini kayaknya. Ini apa McD ya? Dagingnya udah? Udah. Belum. Oh, daging belum. Kita coba daging ya. McD udah pasti nomor 1 ayam pertama. Oke, langsung kita nilai KFC dan McD. Lebih enak mana? Udah gitu aja. McD gua. Lu? McD. Kalau buat masalah kulit ya. Iya. Tapi kalau daging apa? KFC. Overall, lu lebih kemana? Lebih ke McD. McD. Lu? McD. Kalau gua KFC, jujur ya. Nih ya, gua punya alasan tersendiri antara KFC sama McD. Jadi gua kalau KFC tuh lebih sering makan ayamnya dibanding gua makan makanan kecil ya. Tapi kalau udah McD tuh juara semua makanan kecil lah. Kayak fish bite, apa segala macam itu yang menu-menu kecil tau nggak? Yang kayak french fries. Kalau sorry ya, Tadi tuh yang tadi. ya cream soup. Kalau cream soup itu KFC lebihnya. Nah kalau di KFC tuh gue cuman yang makanan kecilnya cuman cream soup doang yang gue suka. Karena kalau McD tuh variannya lebih banyak untuk makanan kecilnya. Jadi gue lebih prefer ke KFC untuk chickennya sih. Untuk chicken and KFC. Nah kalau red chickennya totalnya berapa? Kalau gue sini 8,5. Sorry ini McD ya? Iya. Ini McD 8,5, KFC 9. Nggak beda jauh sih sebenarnya. Cuman lebih enak KFC kalau untuk ayam. Kalau lu? Gua kalau McD 9, untuk KFC-nya 7. Udah. Kalau gue
McD-nya itu 9. Kalau KFC-nya 8,75. Udah ada rata-rata ya. Iya, lu jago banget perhitungan lu, Bro. Oke guys, kayaknya itu aja deh. Kalau kalian belum like, belum subscribe, subscribe dulu. Dan ya sorry banget kalau misalkan emang ada kata-kata kita yang kurang berkenan di hati para pemilik saham chicken. Semoga ini bisa jadi masukan teman-teman aja. Bukan jadi suatu bukan suatu ejekan ya, tapi kritikan yang dimana itu akan membangun dan lebih bisa ngimprove rasa-rasa yang lain, rasa-rasa chickennya ya maksudnya, jadi biar lebih enak itu di mulut pelanggan ya kan ya. Jadi gue juga sebenarnya semuanya enak, masih bisa dibilang enak. Iya. Tapi kita cuman mau gimana caranya biar lebih sempurna lagi ya kan. Oke. Kalau makanan pasti enak semua karena bisa dikunyah ya. Iya. Tapi kalau rasa kalau rasa beda. Kalau makanan bisa dikunyah semua ya, kalau rasa beda. Beda lidah juga beda penilaian. Jadi kalau itu menurut penilaian dari kita yang bukan punya ilmu masak-masak gitu, enggak. Kita cuman kayak reviewer biasa ya, cuman mau coba semuanya yang di lidah kita gimana enaknya ya begitu. Ya. Jadi gimana? Ya udah gitu aja. Yang belum like, yang belum subscribe dulu. Dan mungkin itu dulu video dari gua, Bang Udi dan teman-teman pamit undur diri. See ya.